Shvngbe kà svng pà mvrá dvni tá lún shvlvm gvray mungkà Luka dvbùshv̀ng mungkà 10 tø̀r 13 ciq kèní 16 ciq høq tá shvlvm wàí. Vshø̀m mvrìng kaq ngá nò we Korasin mvrìngé, nà nø mèhøt longe. Betsaida mvrèngé, nà gø mèhøt longe. Kadø íe wani nàní dvhø̀ taq wvng bǿngà we jórnònggùn bv̀nlì rì nø Tiru nvng Sidon wamà ní taq la wà ngò pà í nìnø cáyaq ni dvng gǿ ngórshì nø wapù taq rùng sórí nøt tvlíngshìvp ni. Kàngé daq we angni taq nàní vní mvrìng mèhøt lóngshì long nø Tiru nvng Sidon mvrìng nií vhǿmlv́m lòng mvdv̀m té rvnaq longe. Kapernaum mvrìngé, nà nø muqlàng høqni vhv́ng longe èlv́nshì ma. Dvshàshà zupang dang svng lè dvdol bøe. Namaq kà taq vsvng nø ngà kà taq vsvng íe. Ngà svng dvzv́r dakngà pè svng màtoqò we íe, a lòe. Mungkà tánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvng maq gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mungzvlong laq tuq daq shvngbe kà svng oqà.